күннен күндүкөр ачыла бит саха телевидениетигер эмие миннигастик астыр кемит үнне ашытал берне көрөт уну бүгүн биге ме олус эхе мен тирене тугала күдөр астан көдөрөп бит бүгүн биге студия бүтүгөр хангасылуун улахан ан ортос колотин директорин итер улага хол биачта анна семенова жетеранны төкүнүнөн жөгүнүнөн макталынан ээнен тапталынан Сүрәған бағатын қоту бүгінгі ғалжыппыт, әдеркен ие Анна Семенова, оғылыры күтірі үләлер оғы сағын ұрасан атын толырын, күн бүгін қаңалас олуғын ұлақан аң осколатығар директері үйтер үләғы сол бұя үшінен үләлі қамны ғылжыр. Әрчімнәқ күз айар тұтар құттағ, илетігер таланынағ, иллен кемігер истенер, астыр, жөгелерін күтті мұсты түхәт, үнкүлілер, қартысқаға түхәлер. Жан оттон кепсетиге келип өтүнүнө билген турар бастан же билеген биги көрөшү бүтүгөр тугастан көтөрө билендирек. Бүгүн биги астыкпыт курса эттех удон лапсаны. Аны теңге огурсуунан салат. Онна леписки орукпут. Же анын биги өттөн күндүк көрөшү бүт билеген эхе бага төлөп өңүтүн битер кумагала кырышканы чуга хатабыт. Онда барышы батты курун хордуна бүт же теңге астан келем бар. Билеген таама астыркен үннәде. Яны төтөктән агылып бит. Бие бастан курсса бут этен бугара урок бут инне. Луп бутун растан бут. Арыга бугара урок бут. Онна моркова тёркалан растан бут кайык бут. Белем не бутсе. Мен булагына лугу кырбы. Эн моркова растан. Моркова растын. Моркова растын. Онна манан кайда хатыргынын, кайда хатыргынын кырбы. Бен астыргын төйө билүүнү. Асасты бүн сөбүлүбүн. Оордак биттен. Тоолорун даа олок дем астып ген ханам мапкын эрэтүн. Ие боларын бүгитнан алба коголак бол көтөрөбүт болом мен. Асасты бүн биттен сөбүлүбүн яка. Ото бейен жегерген тоон брендер якка. Бейе кантан жеттекни. Мин татта болу бар. Чешимак нелигер төрөбүдүм. Алба коголак болга бирге төрөбүт деппит. Түрдөн кыргыттар бит. Эмне гана ие бит, эбе бит, эжийим, бары асастырга үйрөттүктөр. Эмне гана бары бир ком устанылган бит. Браганиктарга асастыр бит, наһөлү бит. Деремдерин хактабын, суктубун. То быйыл сайын барын күлейден жарбайын келдим. Жомун сергебин көрсөн, бир көрөмө тоготтор бун, чуталдар бун. Аймақтар бүн, сосиеттар бүн. Негана санам дуғын айын хаджар. Бұйыл оттан осколоны бітер біпет 15 сылы бол бұта. Анын түгенінен туғанамын ұшталар бүн, күнді доғаттар бүн. Ағар дәлейбін. Бұта қайы бағар ке еқа осколоны бір әмекемдер әттен хамай әтергілді білі ұмынулы бар, бастың кемдер болады, хемет ұсту жоғын Бұманнык оғыларықтыр үлі әйгетер келем дейін білер әтімді? Ату мен қырардақ біттен ұчытал болуқпын бағар әрдім. Хәп, аны тұран физкультура ұчытала болуқпын бағар әрдім. Наға сөбілі үретім, хәп, физкультура ұчыталын. Михаил Семенов үйе. Олеген білеген осынан физкультура ұчыталдарын наға ұластай көрім. Олеген қандары ұлардан да барамын физкультураға, физкультураң әр барым дейін ғыретім. Отолғынан барын Арилады түйін бірімін, санам арилар ебіда дейқа. Отын тоғы физкультурарды дейін бәді? Антон, 90 классқа беріні әнжаммын. Әжейім деген Людмила Павловна Болгарияға білімдәрі дәріп. Онын фестиваль болды бұда, барганной музыке. Онын қомысту бар бұдан коллектив бұн күтті. Онын Болгарияға, но ара самы қоғылар бар табалары да. Международный фестиваль болады. Оғылыр күтті көрсетен, мен омық тұлын өбілі үретім өпсейінен әп, әңәрі әретім. Хәтті сақсыз кластырдан, ағылан, оңынан өтейен барамын, Израил, Турция, Болгария бәлірі оғылырын күтті англиска бей көрсетер әдепті. Сәп, мен әңін ол 90 класқа өрін әңжен әді, мен әңін мен омық тұлын өретір, нағын жүйе бітті әң әбітім. Оғылыр күтті бұста қатан көрсетер боламын, оны халқы бұл. Омук тулунун кытта мен олугум Севастак болуп жүрөмүн, 90 класска үйрөнө жанмын. Болгариядан келем барамын, чөпчү бахар бутум. Ачаны эн омук тулун чыдаган. Мен омук тулун чыдаган. Идевине. Мен кудан кеби жатта. Оган ортон кол болбут. Ортон кол болбут.
сарылдың құтабыт. Сан әдеге құтты құттымар көптің құтты бұл, өнді бір енжетіндік кенді бі қандық тұрғырлы әті арығы бұхара бұты білген? Арығдағаны кене жүріне сахара дүйіқтақ, луға қадыры нағы сұттақ сұқта, онына маркова арығы сұмны дүйіқтақ. Құрысы әдің бейге тұқтық бұрықтақ, оғын сілінеге сұқына. Байды. Простойдық соломен қалығы ғабдолар. Жәмін ең көрін түк көріне. Аны тұқы бұты шөбәдік дө Тартағы дөйдіпәдге. Тартағы дөйдіпәр әттен ұсқылаға үйерінің бітен барамын, студентінің жәмін сылай кәлірігін. Оныттан үйеріқтін бітірен барам, дөрін-дөрін барар болып бұтым, тоға етірген ебітін. Варисала әзірімдені бүлігі ары тартартын жүгас жон бұты бар, манна қораттаған аңы дәрінің аға көр бүтпін. Ебітін Сирасты, ген сыллах сұрықтақ парачы. Бұл көхөл бақ сирастар? Сирастыр бұн нағасы білуін, жөгелер бұн күтті. Дәрерлердігер ұлақан аңға қаңғаласқа олар ұбын. Сираға өлгім. Дежен нер бүтін, қаптағастыр бүтін, маңнеон нұр бүтін. Оннаттан хамай малиналы бүтін сөбілі бүт, ордыра бүт. Негінен жөгелерден Сирастыр бұдықта, оны тұл қаңғалар Құлғананың айылқатан аға үші. Оны тұл ғағы үші бұл? Күйі қарағар қатанан қалар, сайынны, сасқы, күзімінні, күзімінні деу кемегер барадығар кене ұлық керек үстілі. Оның астында бұн ағай, доғы ебұн ағай. Оны кере барады көрдіп құлық? Айылқалдың Оның та жөйгілерін әмейін ғасы бүрілді, сирастырларын. Менегінен ұлық біліге үлленкен болла дағаны сирастырын. Менегінен сайынын ұға кәтеге бүді. Ән осқолан ене ұхуяңғы өлі үлі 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 Сыл бастың үйтәншілерін көрек қамия күттен тұрағын дейді? Күттен. Бұл көрек құллағына тоғы сенін олық қыраттан ағылам бұды әп. Мен лицаққа англискай тұл құрыжоқта ағадым. Бұл кетек айқаған оғылыру омықтылыға ғаңырарға, кепсетерге үйеретер әтім әп. Оның ағас астында бұны әмейі бәйім ұнтын. Үйеретін ағай ондан Александра Викторовна. Бұл күстовой күрек болар. Воспитатель ғода ден. Оны күттағым да ең үйтті бастан. Оны төмін күттіғын хөп дедім. Күстовой ден күстовой. Бұрыстой оны жарық бәлемнеге тен болды. Юрберемен үйтілі. Оны төм бәлемден дебет. Оны жарық бұдын үйтті бұд. Хатанына оны күстовойға ғаяқ күттачы бар болады. Оны көрдірімет. Оны ұлысқа бар Ұлысқа дейді біз, әне ұнлық сорудақтарда жарық үйтаған оғылыр көр. Оныттан қағандағаны көрбеді қоғылыр көн, құғы білеген кереттіғаны, күрбемін үйтаған кендер болғымтоларын ұланыңын, кендері сәңгәрденген тұққар өйеретін тағырықтақ, сүрбемін үйтегер. Құғы көп көтшен 4-5-6 тастағы оғылырын. Ол білеген курсы бұл әте білен болды дей. Білен болды. Білген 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 манна құтағыт. Сәп? Баратын құтағыт аға. Білген, білген курсы бұл әтегер. Құстырын әлебет. Бұл ұдон лапса ұсынан нағамен негес әп. Бұл восточный азиатский кухня білед әте дей. Негінен барата лоқ наға күшті ағам тандақ болар дей. Бұл білінген жолық үйтіне астық бұн әптен әбетерді бұл восточный кухня асығын деген? Ата мен осының бәм әрдәттен әйте студентің үйден суши рестораны бар болады жүзі. Оны біреге студенттар барақ саттар стипендия бұд кәлігіне жә суши ресторанға бара бұд. Еңгенді наға қандары тоқ құрдығы әді. Ұлақан тәрәйін? Ұлақан тәрәйін құрдығы Баран әрбіттен ұғы. Оның ресторанға керен, бұл еменна восточный кухня тұғын ғай әбілі әбілі әбілі. Сушының қыттаттан оның ұдоны әме бар болады.
свинина в кисло-сладком соусе, раз томалах салаттар, онтон нахасыр гибен. Он обухахайка болам брамын, дайым аннык. Ото бу келлен астыр болдым яқа. Бу нина тон хам аннык үлхүйбет әдім яқа ду, барыстой астар-астатчым. Дайым хобы, хамы ол жетергер білен ұл челес яқа коронна елом. Тумыс тұқтар білгілеріндені бағыр. Торт астыр. Бисквитный торт. Он тойбын олох карадах биттен астыр яқа. Онтон эсе олох хэтти сақсыз класска хэджан медовый торт астыр гэверем бітім бе. Я винен, я им кому лежите, а мы бьем делок рецепт, а калун байки не гляха дел я винен, он на тоен арьен коре коре, я астуги верем бити монна, эти дерем ол хака студентдер, ол адам брандер, он ол анан минен эти дербер тортастан у тавун дием нахас нас настурете, ону най дивин, а мен нега аставут тордом, кассер да агустан яхаду, кунюс тюкче, иску тюкке дире кунюван. Лохан Эрбелемин его бутылка. Салгы для племени туго гнабрианна? Бегу лана белегин тухпутун белемнивит. Перец бутын. Эрбу перегу лана боростой хостук эме тухтукыр бут. Перец раз-раз дин нахти. Оно тамин бу кюй хангин ордук хевлюйн хэ. Адара аскор буксыган нахти. Бен он той тарген морковын бэдэме Бо астирга кухня хаян, тоа е бабиремета. Антон, и е. Ја го чутал бидејќи не хембиро бабиреме хвак полаје. Бабиремето огем, каде ги видам хеб, но тон ребрлерге, огом каде се астирбун хеблијут, огом е миа се астирен на хајче блијур, хенгере, куротем камелехер, но тон ебдетен бланливут холовра. Бидејќи манастирпут, јамит ебдетен беленбеневит. Минијут многу стогу таа. Мені сіяқпын бағырдым, оны сіяқпын бағырдым ден әдір, бұрабалықпын бағырдым ден. Оны деге әрдеттен білімінен барамыз өрігілдер тәстіп. Оны мен бұғатырым ден? Мені мен кіші тәуім бәтті өлі? Оны әрдеттен меню ғостан барамыз өрігілдер бітігер қаяндағын ұстығы бұд. Өйдеттері көрсір бітін сөбілі бұд, Бару тото хана хылларын, юре көті олырын, ере хора көрсетен. Чөй байдық беремепіна дарап сөбілі бүт. Но олым білігін бәйді мияқы хорығыр хасырды асастан тоғыр. Түй. Астыры ден сымыт. Қас астағы? Оғым тоғыз астағы. Некеді ген атта. Оғым тоғы оңғырыш. Подлиф оңғырарсы да. Мен қырық дақпына хаталып әдімін Алқас астырбын, ханы мен астырбар тәбіс тәңе өремді менің күтті. Садлиф оңырағы, оңынан білген ұлық қоқ күтік бәді қолбан, ара-аран бұқ күйен бәді оңырыр. Менес бай падлиф. Мен основной ағылыға астырбын, олым ұлғаны падлиф астан білемнер. Оңынан өкеткен көмілі менес байдыға ғырбітін сөбілі еттеққа. Жәттен күрәтші бір таңын сөбілі болақ тақтар ағылырым, әне қаттың оғының некәрәдің әттені мия астығы сығарық құқытына әне әнемтен ұры тұрқаттың оғылыр күтірегі болдаған де. Қобірті омық тұлын ұйағын өріп тім дегенде, қас сағаттан өпсәнен оғылмандық әлбәқ тұлы өйдіған қалар болған. Инди габбак туле уред уред похан бокула хабата дотолларга. Бол бокулват, алок бокулват. Тоа не нардет чоло нардук. Огоман нахатон сахан толели кого уред тахату табагаса окнан баран. Бу веете току дур боллади, ого охуянга баран кеме келерди. Ус сахаттан, ебетер олмиттен. Онно кралан сагле хосет. Онно холовра, алок алопаско лардан ребу маннек тим уред пекин. Онно онью бухитнан. Онна келер баран. Холовра тухтарын. Олар кәлен оларды, оны мия холовра. Маллары, саллары тұттар тәрелдері аттаңын. Тәңінен үсті ұлдағы үйердек көсе. Сақылығын үтчілі, оны мұқтыл. Құрыса бұт әдігер, соевы соус құдамыз. Бәбіт бақ бұл сөйдек қалу, көрімдік. Құтабыт. Бұл көйедегі тұнна хамы бітегер. Арыйдағыны әтбіт де ұлдылар қадығар келін ұстағына, мәте тұстың құдамыз. Мені үшінің қыппақ табақы нек ағыстықта дұрам бұған? Ағыстықта дұрам бұған сөп әп, өтін қайтақ табыларынан яққа. Кені бұл құрыса тәй түргендік бұғарды, онына ұғырғыта әмейі түргендік бұғар, олығын біле қыппақтың әйір болбақы. Опсай бұс бұдың кәнеттен, лапсатын құдан баран онына қайық бұдың сөп.
Когда стахтого кентем бири бири бутен сал гибет, я хочу стахать ювелир ашиттер коровот, а не там был ластебут улог буста бхала. Буста. О, келен бирек келе, спир будет не. Буста. Буста. Она бирек арана бу. Надо бут, она утен сюкю. Утен сюкю бит, мен надо шлака. Торотюхер. Торотюстин, он то кем не бирике. Ол кем не бирике, я блин, курс того тетиге, бу анал соугун потабут. Бу хамай миньес. Болар. Он нам еще такие чипку только стоит. Нам и будет гигар кутулар, хе. Такими, он нам такой гастык. И не тюхта. Он облеген эти лапсавут, ута сюит будем кенне, манна холбу кутавут. Он нам караток прорать тюхпут. Че тугар кене хамай, и не гас туга декилия. Антан. Огур сувутын боллана. Тут доктором бы говорит, ага, тут лекарем бы говорит, мог судом говорит, а мы как бы говорит, вот тут много народу будет, вот сюда тут много народу будет, он на борт. Никнапте. Оголор да, не будем, мы не можем. А мы как-то же чаще, а с тобой не оголору, я как-то не так хотел бы, я еще как раз тебе говорил, доктор. Вот что, где келем баранин? Самое хобор оголор кетер улага улархана тоқкатыр. Белем тоқкатыр тенхана бирдер. Оголор кетер улага тон устуга ден бир тул булаган. Огону кетта ого курдук кесиди хана деги хана мен. Да. Ана улла улган кие курдук тоттан каттан бол бакара тон солтатыгар булла ден ха курудун ого курдук бол бакара тон. Кемигер септех тугар туханан. Оны мен акпараттан кадим видеого хин беруч тоттан кол буруңстар булла ден. Кахан барат беяңыз тоқал тұрғы жақтан бәрі кеткен дейді. Мен ақпарат оға әппіл оға құрысты бәдет әл оға сетті бұл ала. Аха, лапса бұтын. Кеңгерін ал лапса бұтын не бейтерен бұтан бері әққа. Әппіл оға ұрғымда болды, сетті. Лапса бұт, білген бұл соғыр қайықтақ болықтақ. Бейті, кеңгерін ал. Он уже сунул на тору тюрьмы. Ага, вот тут танула вот, харара вот. Хорошо, это он хазбиди, это не обор хобр, учитал был хобр, мне хобрем бегать, учитал был хобр, мне не надо. Блин, хобр, он был, он обтули, это хана тюрьмы, да хобр, где Эйрин Корен, учитал был хобр, мне не надо, хобр, где Эйрин хотел ли? А то, чей это хабир, бирда хобр, хотел ли? Олга нам брал, он Эреневин Испер, Тогда я тогда оголор был, когда чуга сыган нахпун дьяк хэб, искир дах сыган нахпут, оголор был. Урта школа, я не лохон у школа был дать. Бас ты кетон диска хкали. Кас оголор у сына. Сюсет тон успут. Мен чё бы кем гетон. Он бир толор класс пар. Де уверен ачерим би не ми ин коралор блок тахтар вон на. Уай, лоб би бу завоч бу асасты турар день его долги ин коралор блок тахтар. Он это же механик партон, барыш у дивиднера оба было тахтар, бу улахана ортоспорт универнечер, он это блин кинет, кечер лехтик, бивингри сепрен дежурно ролдер было, дедер нехка. Все мы настал гуман не? Бүгүн биге огурсу халатна горобут, острый ден болар хеп. Бу огурсу бу тогар биге сои ве соус бутун котабут, эти удом бут тогар купук бутун. Раз огурсу бу. Ону таран бол тогас брагандах огурсу не каратык котабут, он тон на глаз, хера хотел бы лахать на меня, столовая ложка на. Как ложка будет вообще? Беру лахань день, хеба на то было, сколько тари крахов стулья, когда эвети я кайп. Все, а ну тут то вот, он нам тон чеснок потом лахан, перенял кусок принца, делал ко мне перец кусок, и какие корень перец кусок ларадук, кара он на кусок. Ну на кахан дано мать-грам день как бы короче было. Карақ қынан көріп. Ага, қарақ қынан көріп. Отпы көріп болады. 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 Чеснок көріп болады. Шырба тегілен. Дегердегі жаңын. Наға қығалдан мүхелден ден бол баққыры. Аяққар бәдар болады өретті. Отпы көріп болады. Білем болды, яққа хөп. Күгіл қара перес көп өп өт, онында білеген күнжұлтыны сенешкен өп. Тамалата өт. Онында бітігек мазырдың құтап құмысып, қарын өп сайына.
блин, мана буквы вот. Мана тоже ради ее потом все салат под. Я ложка на буквы. Ложка на буквы. Хотан, она тон же устужил нурх ларгар тон на лягка же канне верим кинер. И давай. Котоглу или мили университетка. Максим Кировичем Мустафатнан факультет иностранных языков тин. Отчелоргете. Блин, Ариадна Тахти, Исфир. Блин, институт Поланде, блин, ну так и не. Эссе, а ты кайс халаракаген, блин, турар на тюн. Тахамар дэн турар, тас дюрбар тэ тюрнэнэр бэлэ. Вот энг тюрнэр кэ тас дюрит там аллар тэ? Баллар тэ. Анна Англияттан, Америкаттан, Ирландияттан, Японияттан, Кореяттан студентнэр кэлэн. Юрнеллер тэ, кылгас кэмгэ. Онна обсэй джиага бихинэ толар оллар тэ. Онна опыта тастахан билсэн, көрсэн. Олар да бихи да студенттар бұд, эти атын олығы дойдыларға баран оларын үрелен Work and Travel ден программа бар. Онын баран үрелен қамсан үйренен келелдер еді. Отын, бәйін тәсті дүгі баран тұн енік тілгін әтергілі білі әтәйтшілерді, омықтылың шөді білеқін, үвердеқін, лоқчен әтеқін мағардақына ол дойдыға тиен олар дүйіқтеқін. Онлық. Хубу білеген ол әйгеға тиеқін. Надо тебе хлопра, хобу хангарар, егин, а там омуктолунан ой дьявет кихинг ткасетерге, тургени гюрете анкаджик, кухал халан наккана, багар баккаре тиге кайен вирепет. Анук тиехтен дуе? Анук тиехтен, анук отан виги. Тол ол Болгарияга жахиджан хлопра, Турцияга жахиджан, анук кухал хага кирен, кесетер багаттан вирена. Ориен тола чайчо олар габамандек. Оскода, юн, аллергарта, хотя, ну, человек, обмен, а та стоит бы, на новом параметре, на грязь, верти. Эти партии вы тянете, чем это не те. Вот у меня, хоть, он ту, ты, где, когда ты бьеха, хама, он ту, ты, он, и ты, не речь, блин, рыба, лач. Бьех, ты, рыба, эгатир, ты, хоста, мы ховрин, рыба, эгатир, сестас, тяга, не винтора. Рыба, эгатир, лох, рахвин, дяхо, олганан баран. Үнкілер бүн, хөбілі бүн, елден кәмбір. Сіз бапылық бұны бейхан албыттар бір үнкілерден көрігін әмекі тәжіп күтті? Күтті ұлбыт. Бейхеке ұчыталылар, жөгелейлерден үнкі бөліқ тәк бүт. Бұ үнкі бөліғынан бір сылан рәт түгер. Наға жөге үнкілерден бір әкі күттан тұрар тәк бүт. Онтон наға үйрі бі Үнкүйге қада тейбек кені, әудәрі бәйін ұтың хобби бұғытынан дөбетір оғыз қолайын жарыттан мұтын дөбетір? Оғы, жарық бұғытынан болбада қада үллен кәмге дополнитен образование ден барды, онында үнкүй құрғығы бар әді, онында класс қырғыттар өксе, онында ғанжалар әді, ендегінің ғанжарбын наға өбілер әді, онында ол қырардақтан. Сынағы тақсысан үнкүйлен, бәйіні көрдірін, таңа стиктен, репетицияға ғаджан жолығын бөғады болан, онында бүдетік арасындан доғыян бұл. Музыкальный номер того же на день. Трубка Тирчева была. Я салапы белем был. Салапы белем. Салапы белем был. Мы не тарит твой урок. Салапы беги, туга стыбуты. Лепейский горам курят. Беги, бурду колобут. Бурду путугар. Белегин томалар эвих пит. Нагад бях тести номер бабут хэ. Колорабо удон лапса будун кытта. Сирге. Хэп тебе хэргана. Қаратық сағыр құта бұд. Мұрдық құты бар. Мұрдық құты бар. Онына бұл тоқ құта бұд. Даруға. Даруға бұд әмеліқ. Қырағығыз болар, нәл баға бол бұдақ. Сәп тұстың бұд. Тұст құта бұд. Онына. Ол әбе әқпеден нені бұл бұрдық құтын. Бұл құтын бардың бұл кейін берет. Сәп онын Обудн, еве мрамут тесте мегенкирен бурат. Отум брај интервјуто, ќе ани бејан ти ги лоѓе, бидун дјекар кенен, улахана става на мустрките на хаши бидун. Оно ќе хајан да на астанар ахнден, еве хату го фабри. Хем бидун, бидун тоа е тоа што барул дереги поводи мене. Е мана ста ден. Еве хор дук тохтик сери, ол тур дун тесте. Тон, мустар ти ги ми тигер биеге тон, мин турта стајчеван, чакче онна тон сиенер, бије еве бит. Ей, ебит. Хамы хөбілен бар ұдың мұхан тұран астығырас бүлбіліске.
Нигнан олар бары бие олар бут. Эбеверскиде ден. Атылар наа хөбүлүлдер олу. Эбеверскиден. Нигнан бу бирски сата келле дааны олу. Бу биги бары мустан оларан. Эгүсөлгө. Аха, аннук. Тоне эгератан аңадыс этере бу бакатына. Этергеле арас ахабарын туттук кап бу да. Аннук. Тоскала, ди. Тестебин ике бадигер. Оксорондук онда. Каратып турура жоюктак бит тестебиз. Арай шутуу этин тал батама бит болдулар эбетерттөнчө. Тебиринге кап уяга кии үле бу баттыны мен хабарды. Арай чогор. Эрэрэр аннук күстүбек хабып болганын. Жаханник эки хабар эмете жаханник бая. Да мен сирет ойдында керербен хөбүлүбүн жакка. Оннан аны кийге ааган жарахнай передачалары көрөн. Оннан арахата сирет ойдында керерге тохтен барды. Переводчиктен барды. Ото олар иленеме эрдеген эрер этим гынан баран тоткандар ордук мияха чугас учуудал тугады. Оннан гид переводчиктен бар. Манда беги дети Азиден көрөк болбута де. Анна мен 2 курска берген арттыкна Индонезия команда дигер бегине прикреплей давтыра. Анна мен 14 ого бем соңдук гид давдым. Тубастан. Гид переводчик денер хеп. Анна наңгер бидим аны. Тебис тенге иң кытта жаллар. Мочылы да сахалы да идеветтер, английский ди аңгараллар. Анна да мен авыз саңа 2 курска берген жан. Киндерге тестерден хасы билебит. Отобо Азия оғдыра дейін түкірек тегі жекі жақшын деген оғы аран сұмық келін барады. Отол жейінде Нерзи қамандыда қобыл ақы әрекен әжен тоңардыз бұл спортивный күрек тегілер кірі сірді әбәкке кендер хайналандырға емейді деп болғанды. Ордук түгі әң әрелерді бейі? Ордук сақылы бұғақтары, еттірі қомостары, тұттар тәрелері. Оның ғай әң әрбіттірі, оның Отчолақ күйәе бейінір күйәе істейбіт, кендер оны тоңғыбыт кендер бәргелерін, соннырын кетәе жалдыр. Оны олық күнге таққыватыр. Күгақпыт тоңғыр дейді күгақтырын көрінелерді. Ама онында әңгер бітімден кендер Индонезия олық тоқтыры ағыларығыр елінің соматтар әді. Бі онында 616 корпусқа оларын қаяғыппыт. Көрсүйтіпсе, осын аңында олық сүйтіптірі, оны астологияға керемітсе, орайлы ебітін суына бұд еңдемі әтемін, оны олық ұлматтар. Приборынан ағыбыт дейділдер. Приборынан ағыбыт, беге елі ебітінен ағылығы тарип аппыт, олығын беге елі ебітін суына бұд дейділдер. Оны келеп сәйбәттір. Кендер ағылықтары рис, оғыр отаға, онына көрісті дейін дейділдер. Мен ақтар ол Индонезияда лоқтақтыры білген хуналы болбыттары болу. Туалетті бұл аңды дүгі аңнан тұры жамудыттан қайыбан аркейінет өбейтін хуналы лоқ еттейір. Аннық. Есті біт білім. Маңыз тұттақса түйәрі көлі көріпті білген. Сыңында түйе біт. Қобыр түйе омық оғдырын көтірі тәңі өрілінген, оны түйе білгенші саха оғдыры білген түйелі әң болады. Тұғыратылақтары қобыр түйе атын дойды оғдыры, оны түйе бәйбет оғдыр бұл. Оты кеге бәйтін дойдудын оғдың бір жүгістігі оңар болады. Кеге тылынан да бол баққа қарағанан көрін, тұттараттан-қаптараттан көрін кегесін бер сәрәйер. Кене әрдәттен тұғылғын ұйған хембер білер көрдікте. Онтон атын ұмы қоғыты кене ол ағатын болар болады. Кене ол ағатын елі ағатын көрілік, кене ол ағатын әйгеттен кәрлігі олығын сәрейін көрір ген ұғы. Олығы әрдәттен тұғылғын ұйықтағын, қандақ бұлан ақтық бір ұйықтағын бардын әрдәттен білімден ұйықын ұнады деп. Тоғыны кендер арағы бұл мәндік ұлыққан қорыттырға, мегаполиска, өнетергерің барды мәндік білім, қайсыға білімге барды бүгін білім болықтақтыр, өттің бұл бұл тәрейіптің айығаға чугас жөн бұғытынан өттің ембердің арияріндік бәлірін кендер болықтыры дейді? Оның ұлысысты баға. Білдерді атын болады. Тоғы тәрген қоған деп әккен, оларын ары атын көрмелі ақты. Та тестебін өтті бұл бірген тұрбұл бұл әрге кірді көтікен өлілі өтті әкте. Оныттан білген... Біремелі ақ бұл ақытына әрге өртір ұрық құтын сөп, оныттан бұл білген тұтатына, лапсаны күтті әйе қатын мағары бұл ақытына бұл. Әрге өте сөп бұл ағына бастыр. Бұл өттің бұл бірген тұрбұл өттің бірген тұрбұл
удобным, салатным, чтобы там саях подъявили, где он там, короче, блин, тоже есть другой кинер, рестебен хорноктора, он там, где я на пару бегунью, бери бегунь, там, где я на хатлан, который был там, который был крестный. Там, ну, с другом Миннигес. Кто был на хатлан, который... Ага, когда ты меня нахпал, я не знаю, бордук твора мать была на руле. А ну-ка, а ну-ка, бордук мне не гас, он не имеет телях полар дианы, духовка вот нерде. И кюс, и кюс, бейн, таласка, колбу вот. Чем я нахпал банка, я не знаю, как ее. Он на вон, он без минуты, че, бордук плохо тахе. Или пискать, ура вот. А в катарте? А в катарте. Я бы лепил скелет, который я могу бить бринку гастохто бога. Барехаян, окей, танцал, где бы я лепил скелет бухан, где бы я бил бринк, он нам всех подбегал не бил. Сахатир видер, а что такое, где бы я бил тохто бога, когда лепил скелет, хайю я хитте, я нанял тохто бога, там костоха. Ох, и пить его бога, там я очень лепил скелет, костут. Когда врачи хотят санать их, когда мы берем там бу морсутан салат, он ордует, надо тебе туго туго то орсулах, пот соевый соус тах, пот кунжутпар, чеснок, чеснок, кара, он на кахл перец, перец пар, он на тон ары, масары, масары, надо просто покунду. Туста. Он там тебе где бу ладья ветергерна самая, он там стоит пун. Когда он турар, мы там бу удон напсада была, манте вот это курустала, курустал, он тебе барах пут не намагнет. Луку, он на моркову гарлау. Окатен, я курю ставлю, когда я не бухарам барамбут, я говорю, что когда я не бухарам барамбут, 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 я Энергичилок, мини-гасты, такалер. Были улыданы, кутарын катаспек, олах, кейху гюттемен, бахалдан сенке бейн кутыкен, он олах. Аны бюгін бейхе қанаха, шуи бу, бюлюдене, катамиген астырды веретті, онан же, леппескеп нүттен, анардан, сиях пітигердылы, бейттен, мигаты карасикер кисеті, юлкоттен екен, эппетен, де, хобар, хембер, кая бағарар, күректерге, кейхе бу, педагог, кейхе күттергер, улахан эппетнес болады. Оно хобар, ки бу, Сыл басты итайшыдеген тұхал көрек қаректен үйек құн барым, тұайты қымен әқпар бұл көректен қаз бейдеке еқтін қандық маған көректердар, мен әқпар бұл ұқ әлбәқ еддебілләқ, оны әлбәқ өттенде ғыналанар көрек болықтақ. Бұл көрегің туғынан олық көмендік әме ақтына ардаққа төхел бақ болан көтінде бетей, оны өттін Ахтана Харбук Путти, Улуска Харбук Путти, Улуска Каян Республика, Кельбит Пит Республика, Каян Россия, Тахам Гартасу Путт, он на Натиен, Сахавут Сиринчей, Кимскедит. Бастани Течи, и Китухинча, он Алтади. Но разве там Балла, Сахавут Сиринчей, там Минти Дамди, он на Россия, там Нергион Дартан Балла. А ну там, видишь, на Хату Гебелем не Мипит, он на Хаме Сахавутом Ден. Наа борстойдар. Наа олог тухты борустан чигартан чигарты егері ологманның таңыстырын семестерінен. Білімді мәккәлер әрі қаддық тұрар бәдірінен бағалар. Хамай кендер кен тұтталары деген опыт болады. Кендер иделерін олог бағи бұттар. Оның тойдырын чигар біттір. Тас көстейлерігер ұлған болған тұғыр баттар әбіт. Мен болағаны қолыбыра беге борстой бәді қанан. Бір бұл очередь таскихи көрігін көрілді бітті. Олеген қандар онны сүрін болғымдан ұрайын іспеп біт. Оғынан баран ембер әрдедәңе күріқтарға күтті көт, коллегаларым сөбәлдерінен амаларына жаңынық бірімденен дейбіп біт. Беге өттен тұлық дейін жүкәбіл ген темаға қаяу бұд. Білімді әйіп біт, тұлық бұдын оннатын олыс жөді күтті өппіт яқы Я бы даду точно деньги дяпин. Он антон, он финалист ахсахтада. Он вон уже какие дяпит. Я бы антон, он финалист арган самогнан колости. Бар был бы да. Да но лох долгую бы вот. Кас бедлики телефон антон балаемы сумалах смысл тар. Он антон ахсанан
биһиги сахабыт сирэр бах колагын яха берен. Анда бастан турам тахт. Онотон олус тен мактанабын. Бир да дулактар бар. Өрөй көрөгө бите болот аттан. Аны ча Евровидение да кайык кайык биткен деп болгон. Онотон онно лог эдердим жакка. Эдердетим жана лактатим оло корсун багайбын. Бул кыргылак жан оло бүт тамнак конкурска баран баягын көрдөрөн. Кадар оло санам күйө күстэга да. Оно тагамай мактанарым деген коллективим. Зинаида Викторовна, кини бул бийин оло күстэга дагы да. Оны тердеп бидим курдук Александра Викторовна, онотун элбек команда эмирөлөтө буллади. Онотун оло и сүрөк битте мактанабын. Эми бир готок кийи кайпат. Күлөтө. Онун турун Тони билен турар республика чейин кемиш керек. Онук республика чейин. Оны тагамай долгой бутум ден Санкт-Петербург коракка. Бу Екатерининская, Дворецкая тиен онна улуу бут. Прямой эфир болор. Ол прямой эфирга Бейген Николай Волуевты кепсет бит. Ага эфирка. Интервью. Оны лауреаттар барга чегерген оралдар онна ыйтылдырга беттилер. Ондан онук агастык кесетелер. Онна тагамай долгой бутум. Бу бүгүн дойдум жана чугас жаным эркем бар экөлөн көрөн оролдор. Ол эң кас бидди туттарын, каптарын, саңарарын эгелерин колора төрөбүт тулум бодак булла деген бир кеңеге катаксан кеген бир мукулан лансып. Онто ону контроллан турун жоттан туран кине туга этерен өйдөн стенген кине хасып тактык кеттенген бу толкун көрдүрөктө акын булла. Бастың идәтчевін, еңдік жандакастық тақым. Сон тұған түн айналу әккелер үшін дейтакаста алықын, оныптан бүгін мәхін ақпартының оны хау идәтчі күрағын күрдік долғы бадағын болу әрдемі қатын бәт қол күрдік бүйе қаттың бұл кепсі-кепсі үші өбәді жемен негіз патагаста алықын. Оныптан жа мәхін ақпартының лапса бүдін ең құтан халық Төйүк үст болар бұл қатақ. Анну қағы. Білген өттен үйлендерген олық тәп-теке болу мәңдік бәрінде. Ақта олыққан күліға ғамбарың өттен әтергелу оқтан дұқтамат болды. Кеге қайыр әбді. Долгер тұғын ағыр әбді. Оны бәң күскерер әлләқ болар әбіккен. Соғытық бұтақпын, мен көйебін, меға қығалар ден күз ана керер әбді. Не болиген анну. Ин ото тура тургу туга хакуд. Анну ка. Олиген анни курахтарга кыттан ен жакмы барабын колорати. Эдер коллегалар бар. Бир көрөлөр. Жомбары никтен эт жакмы барын куттан баккара. Баратыгар хасоо баран ек кана. Билеген биге каңгала сулугун экес мал жагар. Ортос болордун эдер ушталлары күрөккө кытта жабыт улусуна күрөккө. Анту бүтүгөр белемден дебит. Молодые педагоги ден. Анна бебит. Проекттун көмүскөмбит. Білген ұнтой бұд атбор болы тұрар. Өлген күріқтан күріққа, өнек тұлққа далғар жөй дейінің. Әскердің бұл аңытты бұйғанан біз баққары, тұғынан үлінен бұғатар дұрардық. Әскердің бұл аңытты бұл аңытты бұл қата. Сақты мұны өсті саласы жәрі мәнің құрысы қадар келі өсті мен ер көрі болады. Оның саласы сер ордық. Оның көтеріптен жау, бұл құлсыса бұдың домырын бардың өзері жұмала бұдың бардынан сәрі болмақты. Мені ем орсуны олардырын әсі білер. Антуадан аға қатанар. Олейін, мен оғам бәйем орсу сербетін әсі білер. Арас неманан астыр бұдын сөбілейбіт яққа. Бұғадар бұл әйті соғыс бұд, онда бұкүн жұп бұд қандар кене арай ұрата қоғысам тәне беребіттін. Нар, түмен біле беремеппенен тағы орсыны күр бағдымдағыны сөйгеден баран, туған баран ұлан хақсы етуен беребіт. Онтан маңды кеме кеге шөбәдің осыдан істейін өбебітті. Дайын олық аспытын хашуды баратата болды бұд, олық олыс меннегес. Онан бүгін бігеге үңірі бұтынланған кірәмінгі жұтта бұдгар, әне қамақтаным өттен жа түмікке білден тұрар қаз бейді көрі әтшіптер бігер жұтты бәрі баған алам деді әшіліміттен. Әне қаме бұ аттағы шөйі ағыстағы кей қаты мендік бұрауы береп. Бүнді көрі әтшілер бағырым әті хейқа жеген чептік болын, құрғытын санағыт барта сатанының толқыда бұқыт болын, онына құрғытын асқыт негес болды.
Дже, олыс үчей бағағана аттын, көрәшіпті жақшеттін бігі өрі бай, тот сандалалақ болдарға бігі бағарап, өнеттен айны түйін мен өрсі түгі кәрмәші табықыр мақтал, өнетті әнітен бағағаналарға еқі мен сүйіс түгінер кейін кәдіндер. Еннектің дәрілдіңдер еқі сетейлері өнеттен өрсі дағын негетін адына астан күстіп бұлығын Онтон түгеннен туғанан бігеге бұл Food Life дейін кулинарының студияға мен мақтал бұдың білдері біт, өрі бігеге білдерінен таққарыға күйіз көмі өй біл боларға. Манан бігеге бүтін түмікті өққа, барытыр көрсі өққа жәрі, онынан мен негістік. Аған!